Dziś w parlamencie kolejny raz minister zdrowia. Mam nadzieję, że w końcu usłyszymy od niego odpowiedź na 3 bardzo ważne pytania. Po pierwsze, dlaczego nie szczepimy w weekendy? W ten weekend, w niedzielę dostaliśmy informację, że zaszczepiono ledwie 1200 osób. W tym tempie szczepienia trwałyby nie przez 5 miesięcy, tylko przez kolejnych wiele lat. To jest zbyt wolne tempo szczepień, musimy to zmienić, jeżeli chcemy zabezpieczyć się jako społeczeństwo przed tą epidemią. Kraje, które radzą sobie z tym najlepiej, tak jak Izrael, w tym momencie mają już niemal 1/4 zaszczepionej populacji. Po prostu musimy przyspieszyć. Druga sprawa, i to się z tym wiąże, to jest strategia szczepień. Wielka Brytania, ale też Dania już zmieniły swoje strategie szczepień. Zamiast utrzymywać potężne zapasy szczepionek na drugą dawkę, szczepią szybciej, tak żeby możliwie dużą grupę osób zaszczepić pierwszą dawką, dać im choćby częściową odporność. Czekamy na odpowiedź ze strony ministerstwa, czy rozważa także zmianę tej strategii, bo wydaje nam się, że warto spojrzeć z zainteresowaniem na to, co zdecydowali inni, że argumenty za tym są dosyć silne. No i wreszcie trzecia sprawa, że on to od kilku dni nic innego nie robi, tylko narzeka, jak to został nieładnie potraktowany przez Niemców, którzy zamówili szczepionki także poza tym swoim podstawowym unioeuropejskim limitem. I można patrzeć na to, co Niemcy zrobili krytycznie i pewnie warto tak na to spojrzeć, ale ileż można jęczeć na ten temat. Ja chciałbym usłyszeć od ministra, czy Polska podjęła działania, żeby także zaopatrzyć się w dodatkowe szczepionki, skoro jest precedens, skoro słyszymy, że kolejne kraje unijne w tym momencie decydują się na to, żeby zwiększyć liczbę szczepionek, które kupują, starają się zdobyć ich więcej dla swoich obywateli, to ja chciałbym usłyszeć od polskich władz, jakie kroki zostały podjęte, żeby zabezpieczyć nas przed sytuacją, w której wszystkie inne kraje będą miały wystarczająco dużo szczepionek, wszystkie inne kraje przyspieszą z akcją szczepień, a my zostaniemy w tyle. Tego powinniśmy uniknąć, bo inwestycja w te szczepionki, inwestycja w to, żeśmy zaszczepili się jak najszybciej, to jest inwestycja w powrót do normalności społecznej, gospodarczej. To jest inwestycja, która jest po prostu opłacalna.